Kitab Mazmur, pasal 95. Marilah kita memuji Tuhan. Mari kita bersorak-sorai memuji batu karang yang menyelamatkan kita. Marilah kita menyembah Tuhan. Mari kita mendekatinya dengan nyanyian syukur. Marilah kita menyanyikan nyanyian sukacita memujinya. Sebab Tuhan ialah Allah yang maha besar. Ia Raja Agung yang memerintah atas semua dewa lain. Lembah yang terdalam dan gunung yang tertinggi adalah miliknya. Lautan adalah miliknya. Ia telah menjadikannya. Ia membuat daratan dengan tangannya sendiri. Mari kita sujud dan menyembahnya. Mari kita memuji Tuhan yang menciptakan kita. Ia adalah Allah kita dan kita umat yang dipeliharanya. Dombanya yang berjalan di sampingnya. Dengarkanlah suaranya hari ini. Janganlah keras kepala seperti ketika kamu di Meriba, seperti ketika kamu di Masa di padang gurun. Nenek moyangmu ragu-ragu dan mencobai aku. Biarpun mereka telah melihat yang telah kuperbuat, aku telah marah terhadap mereka selama 40 tahun. Aku mengatakan, mereka tidak setia kepadaku. Mereka tidak mau melakukan yang kukatakan. Jadi, aku marah dan membuat sumpah ini. Mereka tidak akan pernah masuk ke tanah peristirahatanku.